binoko kukisa bisobola kuba kuyakipanga nze ndinagana kusasula omulimu gwe gwakutabola kukike bine byali tibinoma ebyaba bine tibinoma obulamu kyebunoma kwepanga mbuwamanda biganja kati ndibikyokukola nakikuba ene byawulira otya kati ekitokonokonoko kikonogona ekisowulira otyeyo amawulire okukolebwa gafuna simanyi bwe muwulira kale emboozi bwe muzinyugiyeyo nange bwe mpulira eno zenyongera kubaluka muwulire kakwasikano kati nze leero matooke genaalya ate kunkyo katonda genanwa muntere ku pulaneti ya yembe ati kyayiwe kati kulyoba nsazeewo kansiyeko nendala nzinywemu ne baneika kambaweko ani tamanyi wekuba nze kandira nange simanyi webiriba nze nakikuba yala nasibona nenjagenda Dubai yasikukula kunyanya esikasasudde tiketi kwekusasaswire ku afu ya visa nze ndi bulungi mama omuntu akusinga kwasana ekitiibwa nibwaba mukulu olina okuwulira kyakoba ife yetwakulira ng'omukulu atiibwa nga nibwayogera osinga ngezena kumwiramu aye abaaleero tindi kikyambo kye baliku negawazana nolera ayenda kutolemu otebe bweyagityamemu aye titwikirize ife twenda mulala alitwala akadagandi mama waife neriisereeta basoga lyetwafuna alengera ewalana nyamusunguwa lengera byakoze ataidi gwenkoba sooka ontegera amatu yalwanira erala okutereza obwaja basinga bwaife nabutyakalwana okubona nga abasoga atwisa kirala abali mulwanyisaku mutukoleire ki mama izembakoyisa nva buyende ayinzalibwa kamuli ayetyama buyende emirimu gyange ngikolera edinda namulesa neyanziza baali batweta badongole nga batweta hoyi ndiyazo ayibitibandeta ankohoyi ebyagwawo obinti bwosiga ekitaiga omala walekula kasita yena yabeeremu entuba wanayitaigi kitegeeza bwene osisebwa ekitaida kyaloba taimu idatukolekule nganze wenalekula pasipoti munkubireko obugalabana nze ankohoyi nali nangafuna pasipoti luzi wano kalina kuweza 2 weeks ayikayo omukisera kwidi olwaleero katonda munene omukisa kwidi olwaleero nga eske omwami gwebeta mukulu jona owakaliro sola ansasulira tiketi okujja Dubai ate Mr. Vibes abeere basaidi awo akubirewo yansasulira ku hafu ya visa kyendidi nayo okuva wano ngeri yamalirizayo misereyo nze neibi